Tabukni o jorano naiwi chwng o jorao uansugwi nailainani, chwng khoroksa bai tei khoroksa tei waisa kwrwnglainani a jora phaiphikha. Ang kha khlaio, tabukni o jorao chini uansukthai kwbangma tongo, chini samung tangjaknai samung bara kwbangma tongwi tongkho. Aboni bagwi chwng teisa kwtal uansukmung bai, teisa chini je bai tongmano songchalainani, chini bisingo tabukni o moment o ba tabukno present situation o tamo choli tong, chwng a kokno twilaiwi kisa swbai sukrubwi uansuk lainani tei uansuk laimani bisingtwi chwng bwkha kaham bai chini bubagra, chini bagwi saktarwi tongnai, chini bagwi salbrumno satok tekto birman kosto manwi tongnai chini bubagra Sri Sri Pradyot Kishore Debbarmani bagwi chwng uansuk laithai. Tam bagwi hinkhe tabukni o jorao nainai di, chini bubagra je jagao chini bagwi satung, watwi, nobar hinyawi, bini sak hamyano sak hamya hinyawi, bo chini bagwi aswk khe chini thinangni bagwi, chini o Tipra dophani thinangni bagwi bo aswk khe uansugwi tongmani jorao, tabukni o jorao tabuk kwbangma chwngno oroi poroi khlainani bagwi uansuknairok uansukmung sitra uansugwi tongo. Aboni bagwi tabukni o jorao chwng civil society hinjaknairok, chwng public hinjaknairok, chwng Tipra dophani Tiprasa Tiprajwk hinjaknairok, chwng tabuk tei waisa haino hai uansuknani chini bagwi belai kheno jora. Miya obo kok salaikha chini bubagra bai, chini bubagra bo belai kheno khamokjak, belai kheno uanajak, tangwi hinmale chini dophao chwng kwbangmano chini bubagrani pojano twi surlaiyawi, bebak ya, baksa baksarok bubagrani pojano twi surlaiyawi, bubagrano bahai khe teibo poja riwi man, bubagrano pressure riwi sak no siplai phunukna nai, abo hai kwbangma borok tongo. Aboni bagwi tabuk chwng civil society hinjaknairokbo chwng aswk bukkaliya, chwng aswk siyaliya. Aboni bagwino uansukthai, bobo kaham, bobo hamya, chwng tabuk sainani jora. Ang haino hai ma sapiro je chwng pukhiri o a romnani thangkha hwnkhe jal bai chwng jephuru jal romlaio, jal bai khaiwi ba che khiklaio. A jorao tamung kwbangmano jalo kao. Jalo jephuru kao, puru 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 kao, yongsa, kuksa, hoite athuk bwsa, hoite yongla bwsa, hoite arombo khaiwi a jagao a kahambo kao. A jaga telipua kahambo kanai, karphu kahambo kanai. Abo hai khe a kwbangmano rui katla kanai. Phiyaba tabuk je romnaini uporo si. Romnaini sakao se nok phangsa si romnai, bo a kahamno ang romwi narwknai, bo yongsa kuksa hamyano norwi khibinai. Obo hai khaino tabuk chini o jorao jesa bodolni phano wngthung, jesa party ni phano wngthung, tamo khe chwng Tipra dophani, Tiprasa, Tiprajwk hwnwi se puila uansukthai kwlaio. Aboni bagwi o moment o chwng nainai di. Chwng je borok chwngno dopha, dopha, dopha hwnwi khakla buwi, dophani bagwi hinkhe guli nangkhe guli chanai, dophani bagwi hinkhe bujak khe bujaknai, dophani bagwi bwtharjak khe bwtharjaknai hwnwi over excited oba over emotional bororok kok sawi phaio. Kok samani yagulo jephuru position manwi thango, phiya a position manmani yagulo a chini emotional no swbaiwi sakni hamnano, sakni chanano simi uansugwi thango. Hwnkhe abo hai leader rokno chwng tabukbo logi rwui tongnai. Abo hai leader rokno chwng tabukbo teibo kuchugo thangdi, teibo sakao thangdi, chwngno teibo kwrak khe kasrepdi hwnwi chwng logi rinai. Abo nini ani yaphao si. Suppose nukha koyek din swkang, tabuk chini bubagra, naidi bubagra ni bisingtwi chwng puilani simio bwswk khe kosto khlaiwi je Tipra Mothani bisingtwi, bubagrani bisingtwi Tipra dophani thansano manjui tubunani bagwi sara Tipra gwnangwi hadulwi bodolwi chawi kosto khlailaiwi kwbangmani nok nukhungo keboni buma arikha, keboni bupha arikha, keboni nok nukhungo berma kwrwi, som kwrwi, mosok kwrwi siya khai dophani bagwi hwnwi nok nukhung khibilaiwi tini sak jora Tipra Motha o position o sok paikha. Aboni bagwi chwng khatungo, chwng khajao, chwng poito chao, chwng tongthogo. Chini poito hwnkha khe chini bubagra. Tabuk samung hwnkhe nwng ang chwng samung tanglainani. Kubui kok jeta kisa, kubui kokno no ma sao, kwbangma jagani hoite ano oro call bo sok paio, kebo Messenger o, kebo WhatsApp o text khlaio, dara tamo chini yang rogo bailai tonglaikha, chini yang rogo tamjani group khalaio, groupism wnglaio, ahai wnglaio, kheklaio, sabo ba BJP o thana naikha pu, sabo ba CPM o thana naikha pu, sabo ba Congress o thana naikha pu. Ang sanani muchungo abo hai bororokno, khajani takhuk tei bukhuk song. Sabo bo jagao thangnani nai, abo kotor ya. Nwng je swngnai, nwng thik de tong. Abo se jottoni kotor kok. Bo thangna naikha phu, bo uro thana nai phu, bo oro thana nai phu, manle nwng le soi jagao to de tong. Abo se jottoni kotor kok. Ang soi jagao tongo, ang bubagrani logio tongo, ang Tipra dophani thinangni hamkraini bagwi, chini next generation ni bagwi mungsa ya mungsa khlai klai wngnani muchungo hinkha hwnkhe stand by bubagrani logio tongdi. Abo se ani request, ani kok kwcharmung. Congress amalni simi chwng bubagrano logi riwi phaikha. Ang baithang bo Rituj Debbarma logi riwi phaikha. NGO khlai laikha. NGO khlai laiwi borok kisisa bai sara Tipra gwnangwi chwng guri laikha. Aboni yagulo Tipra Motha party wngkha. Party wngmani yagulo ADC government khlaikha. ADC government wngmani yagulo INPT rok Tipra Motha o merge khlaikha. Tipra Motha o merge khlaimani yagulo assembly o bo 13 jon MLA sok paikha, mankha chwng. Abo boroni phan, bubagrani hamari tei Tipra dophani thansani phan bai wngmani. A kokno chwng kebo pokthai kok kwrwi. Hai diba? Tini bubagrano chwng hambai ma rinai, tei chini Tipra dopharokno chwng hambai risini rwi kulmaya. Tangwi himale chwng nainai di, chini sakni phan bai ba chini sakni party bai kwbangma bisi kolokmano, kwbangma bororokno rajniti khai phaikha. Chwng koijon MDC mankha, koijon MLA mankha, a kokrokno bo chwng pokthai kok kwrwi. Haiya diba? Abo bubagrani hamari tai chini Tipra dophani thansani mari. Aboni bagwi bubagrano hambai rinani ta pok bai di, tai chini Tipra dophani thansano hambai rinani ta pok di. Kogono tongo, nwng hamari manmani no hambai rinani rwngya khe hamari rosajaknani bisi jora nangya. Aboni bagwi hamari mankhai hambai rinani ta pok di. Chini bisingo tini kwbangmano position manbaikha, post mankha, kebo ba block ni post, kebo ba district ni post, kebo ba primary ni post, kebo ba MDC, kebo ba MLA, kebo ba CM, kebo ba EM, kebo ba birodhi dolo neta, chwng jotono mankha, abo saboni darwi chwng joto thansani phan bai, bubagrani hamari bai, bubagrani hamjakma bai, bubagrani mwkhang bai. Tini bubagrani mwkhang kwrwio aswk bisi kolokma fight khai phaikha, biko maya bwle chwng aswkna. Hwnkhe aboni bagwino a kokno nang kwcharnani muchungo tabukni o jorao. Kebo jodino bwkha udru mudru wngwi tongo hwnkhe udru mudru ta wngjadi, bwkhano soi jagao tubudi, dophani thinangni bagwi ang mungsa ya mungsa khlai de kwlangman, a kokno se chwng ma uansuk lainai. A kokno se khao puitu twiwi bwskangni yapirino kwrak khe ma selainai. Abo se chini belai kheno nangkukmani kok. Ang thaching samani kok, Congress ni amalni simi, NGO ni simi, party jora phai, tabuksak jora phaikha. Bubagrani logio manwi ang tamo post mankha, ang tam post kotor mankha, tam post chikon mankha, abono tei ang tabukbo mungsa uansukya kho. Bubagrano hamjago, logi riwi tongo, Tipra dophani thansano hamjago, aboni bagwi logi riwi tongo. Miya Srangchati News ni hoite ano swngpaikha, tangwi nono kwcharma jorao tang nukya hai wngwi tongkha, teisa live o phaiphidi, teisa kok saphidi, kaisa samung tangphidi. Ang live o phainai, phaibo tongkha, bubagra bo dagio, bubagrano bo belai kheno hambai. Tangwi himale bubagra bo je puitu narwkmani, ani proti je puitu narwkmani, je nini kokni bisingtwi kwbangma borok sisao, kwbangma borok kha nango hinmani, bubagra nono paiphlaiya hambai. Nini puitu tabukbo ani sakao tongmani bagwi, angbo nini puituno swbaiya bubagra, nini je puitu nwng ano khlaima haino. Paiphlaiya hambai bubagra, nwng nugwi tongkhai nono ani khulumung yapharo, ani hamjakmung yapharo, tai nono ang bwkha khulogwino sao bubagra, nwng ano tamo ri riya, abo ani bagwi kotor ya. Ang nono tei Tipra dophano ani langma tongsak, ani mansak, ani phan tongsak ang logi riwi thangnai. Post ma de man, MDC da wng, MLA da wng, abo ani bagwi naharmung kwrwi kho. Ani bagwi naharmung kwrwi kho. Ani bagwi, ani naharmung obono dophao no chwng kisa da sisari kwlang thang manno. Tini ani langma chomani yagulo ba ang thwimani yagulo ang hai khe kok pirnai tei 10 jonno dang swnamwi kwlangwi manno. Tei 10 jonni bwkhao da phnangwi kwlangwi thangmanno, abo simi se ani chaitokmung. Abo simi se ani chaitokmung. Aboni yagulo ani langma chowi phano thangtwng. Ang mungsa nangya. Abo hai kheno chini kwbangma kha baijak, kha belwi tongnairokno bo ang o kokno kwcharo. Norok kisa kha lokdi, nasingdi, nasingmao chini hamjakma tongo, nasingmao chini manmung tongo. Kisisa jorani, kisisa mannani no asawi o paithakni kwbang chini dophani thinangni manmungno ta khibilaijadi. Ta khibilaijadi. Kwbangma jorao no chwng chana rwngyarok bahai khe kwmao hwnkha khe nainadi. Kuno pandarogo thangkha, puila bubuk bwkha riphaigra kha. Gudok kothok khe riphaigra kha. Abo baino thas khe phat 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 mai chawi paigra kha, masa chagana hwnwi. Ulo bohok pungwi thangkha. Paithago jephuru muihan kaham riphai phuru, bahan kaham riphai phuru, puhan kaham riphai phuru, tokhan kaham riphai phuru, aphuru khe manwibo chawi si maliya. Tangwi himale puila gudok kothok mangra kha, o bubuk chakhi mangra kha, hwnma bai se ulo to tongno kwrwi abo thas khe nai chagrana kho hwnwi abono no tei waisa riphaidi, tei waini riphaidi hwnwi phat phat chabai ang chama nungmani kokno samani kok ya do. Ang bo kokno sawi tong norok buji mankha. Abo bai age thas khe chabai waisa bok peto tum wng thangkha hwnkha khe soi bahan kaham paithago, bahan kaham to paithago se rw bwle na. Chini nok nukhungo mui bak thini bo haino chini bwrwi rok hwnkhe abo teibo kaham khe sai mano. Tai jekunu borok rokno special mui no bui bo khe cha sai maya, ani lomo haino ang je kisa mui thokjak thai no hwnkhe puila chai paigra bo ani mai chamani bo am haino hwnkhe aboni pore tei kisa thokjak manno kwchar ma joro hwnkhe jottoni thokjak kukmani bahan mui han rokno hwnkhe paithago khai chao. Hwnkhe abo hai kheno chini naisingmani o chini bubagrani bisingtwi chwng kha logwi, bubagra chwngno phiyokmung rinai, mungsa ya mungsa tubunai, bubagra chini bagwi aswk khe chaitogwi tongmani, bubagra chini bagwi mungsa ya mungsa rinai hwnwi chwng poito khlaiwi naisingwi tongkha hwnkhe paithago chini bagwi o panda o muihan kothok paithago sokpaima hai khe nongni, chini, ani, nini future ni bagwi, chini next generation ni bagwi chwng manbunai. Aboni bagwi tabukni manmungno simi torjak yaui chwng thinangni manmungni bagwibo chwng khatungwi poito chaui naisingwi ma tongnai. A kok se ang nong thani bo kwcharnani muchungo. Thaichingno samani je miya ano srang jati rok swngmani tangwi nono nukya. Ang bo kwcharo kisa bwkha belma hai wngkha. Kubui kok jeta wngbo tamo wngya wngnai ba? O nok nukhungo kwbangma jorao birman phaio, rangkhok puisani biyal phaio, jora hamya phaio. Kwbangma jorao bororok o mokol simi si chwnglaio. Hamya salainani khoroksa tei khoroksani uklogo hamya salainani simi si manlaio. Phiya nwng jephuru bipodo kwlai thangdi, nwng birmano biyalo kwlaidi, aphuru nini khoj khobor nanai kebo tongglak. Kebo tongglak. Kebo tongya. Kintu kaham jorao kwbangma logi rinai. Abo hwnkhe ekdom chirantan bastob kok, kubui kok, a kubui kokno kebo gosiya tongwi manya. Nini kaham jora, nini post, nini position tongo, nono jaiti gusti bo sininai bangnai, nono takhuk bukhuk sininai bangnai, nwng bai jibono malaiya khu borok, nwng bai sinilaiya khu, haksa tei gusti kwlaimani bo, nwng bai gusti sosinai, phiya nwng jephuru belai hamya jora kwlai thangdi, biyalo kwlai thangdi, aphuru sinijak phano se nono siniya hai khe konwi thanai. Abo hwnkhe bastob kok. Aboni bagwi phiya chwng borok hwnjagwi phainairok, chini sago phan tongsak, chini sak raksak, chini giyan buddhi tongsak, chwng abo hairokno uananani kok kwrwi. Chwng waisa kwlai khe teisa bacha phinai. Haiya diba? Chwraio chwng o wngkha ballo sikhao nukmani. Gurai chorilo, asar khailo, abar porilo, abar uthilo, abar porilo, abar uthilo, uthiya durilo hwn saya diba? Waisa kwlai khe chwng teisa bachanai, teisa kwlaibo teisa bachanai, a uansukmungno chwng ma toninai. Aboni pore se nwng himwi mannai, khapurmwi mannai. Borok nini biyalo birmano khoj khobor naiya, sak nangya hwnwi bo kha hamya tangdi. Abo natural si, abo natural si. Joto borok abo hai ya hinphano maximum borokno abo hai. Nini tini post position kaham tongdi party o, nini thani jotono phainai. But nini phuru, nini thani o kunu kwrwi kha, phainai borok kom wngnai. Soi borok simi se aphuru nono siniwi logi rinai. Aboni bagwi uansukdi, kha ta baidi. Tabuni o jora bo ang nai naio je neta bangkha bwla, kwbangma bangkha. Chwng joining nawi phaimani borok ponto central level o sogwi kha, ao tongthogo. Ang le abono twi tongthogo, gorbo khaio, kubui kok jeta. Chini kwbangma oboni swkang national party khlaikha, kebo ba regional party bo khlaikha, kintu seniority hinwi mang naimang naimang youth rok chance maya, youth rok chance rijakya. Kwbangma rajnoitik bodolo nai naidi, swkangni simino chwng ekdom kaijagwi, borjagwi, bwsa bwtwi college o pori thangkha, tobophan se youth leader wngma tongo. Tangwi hwnkhe okrani mokolo o chwrai chwraino tongwi thango. Hwnkhe phiya Bubagrani bisingtwi chini Tipra Motha o a uansukmungno changing khlaikha. Haiya diba? Aboni bagwi chwng hambai rinani nango Bubagrano. Tabuk kwbangma youth kubui kok jeta ani yak bai ang joining nawi phaijak Tipra Motha o, abo hai borok rok tabuk ani sei post kaham manjak tongo. Ang kuno hingsa nangya. Ang khusi je ani jorao ang chance riwi kwbangma leader swnamwi mankha. Kebo ba youth ni leader, kebo ba mother songothon ni leader chwng swnamwi mankha. Khusi mangnai, chwng o yakchu swnamyani bagwino chini swkangni simi chwng deraui phaikha, tabukni o jorao bangkhe o deramung ta phaitwng hwnwi ma uansugo. Phiya ang koyekjon leader rokni bukhugo bo khnakha. Ano baithang bo saka, "Naidi, nwng jotono chance ta rwdi. Nono chance rikhai, nono no kaserepnai, nono no kaserepwi kanai," hwnwi. Baksa baksa leader rok ano a buddhi bo rikha. Ang sana thangya. Na bongni uansukmung bo thikno, abo le thikno, bastobno ang saibo mankha. Je borokno chance ridi, bono nini bagwi lama busu wngwi bale bachao. Phiyaba ani naharmung juda, borokni naharmung juda. Kebo keboni naharmung hwnkha khe, ang borokno use khlainai, ang torwi thangnai. Bongni uansukmungo thikno tongo, sak torna muchungkha. Ang ano kacherwi da kwlang, ani bagwi busu wngwi da bacha, teisa ano da kebengno, ang abo mungsa uansukya. Tini gosiya phano wngwi mano, je kubui bwkha bai gosinairok gosiwi mano, kwbangma borokni bagwi kebono central level o, kebono district level o, kebono block level o, kwbangma position o tubuwi rikha ang Bubagrani bisingtwi salai, Bubagra bai salai. Abo ang hwnwi samani kok ya, ani bwkhao norokni hamjakma tongma bagwi, chini bagwi samung khlaimani bagwi. Haiya khe chwng nainidi chini yaksu kwbangmano kwrwi. Yaksu kwmajak mamang se chini. Chwng kubuni bosongo nainidi. Sachindra Lal ni yaksu tei khoroksa tongnai, Homuk Bormon, Homuk Bormon ni tei khoroksa yaksu Homuk Bormon, abo hai khe tei Homuk Bormon ni Homuk Chaudhary khe yaksu swnamwi rwo. Bo bodolo thang, bo bodolo thangwi tamo khlai abo naiya borok. Tamo khe phwrwngwi kwlangwi thango je yaksu swnamwi rwo. Ang thangmani yagulo phano dophani bagwi hamari khlaithwng. Phiya chini o hwnkhe kirimung. Je ang swnamwi rikhe bono chance ri rikhe hwnkhe ani se da lai thangno. A kiri thani o se chwng kwlwkjao. Abo ani uansukmung se do, norokno ang majra bermani bo ya. Ang jeta observe khlaimani, ang kwbangma observe khaikha, nogo siring khe achugwi tongwi. Nogo siring khe achugwi tongwi, kwbangma observe khaikha. Je jorao ang khabrum bibrum khe samung khlaio, khlaikha. Jephuru ang manwi kaham kaisa swk, manwi kaham mungsa swk, ani nok nukhungni jesa phano ang gorib wngmano, phiya aswk biyal bo ya do. Phiya dophani bagwi samung tangthini ani kwbangmano ani nok nukhungni ajijaknai ni lama bondo wngwi kisa biyalo tongwino thangkha ang. Kubui kok jeta, srai srai kok jeta. Phiya ani bo ang sak baithang jephuru dophani samung hwnwi ang dophani bagwi khabrum yaui ang baithang ani rubber bagan ni rubber raui tongkha, ani bo maso 35-40 hajar phaio. Ang bo aswk biyalo tongna nangya. Ani amotwi barino ang baithang khlai tongkha, hwnkhe dophani bagwi hwnwi yang yang khabrum yaui ani bosoro ah jaga bo 1-1.5 lakh taka income tongo, kamla khoros bad riuino. Aswk to biyal ya bole ang bo. Ang jephuru manwi kaham mungsa swk paikha hwnkhe no ungkulok nanglainai. Ungkulok nanglaikha, o rang chakha phu, ahai wngkha phu, o wngko gutala khaikha phu, tamo khaikha phu, soimaya ang. Aboni bagwi zonal chairman tongmani jagani bo ang resign rikha. Khusi wngdi. Tobo santi khe samung khainani ridi. Kok sanani jora ridi. Abo hai kwbangmano ang satai kok tongo, hai phano saya. Chwngni bodol rogo bo, ba joto bodolono chini Tiprasa rokni tongmung se obo hai wngwi tongkha. Je borokni kok khwnaui chwng bwkhao phan mano, a borokno chwng chance riya. Tangwi hwnkha khe bo kok sakai bo famous wngnai se, ba bini uklogo borok rwktharnai se. Ang Joborjosti phano kok sarinai, omuk phanano, omuk phanano kok sarinai, othocho a jagao borokni kha nangmung se kwrwi. Hingkha khe a jagao no chini o borok khwnana muchungya twtwi khwnanai rok bo tongo. Jorao abo hai wngo. Post no nahawi chini bokta kwrwi, prodhan bokta kwrwi. Abo hai nango chini bisingo. Hingkhe ang o kokno to aswk sanani thangya, tamkhe tabukni o momento, je bwkha bai tongnairokno ang o kokno kwcharna muchungo, bwkha ta bai di norok, teisa chwng bachalai phinai, bubagra bo saimano, bubagra bo bujio, bubagra belai kheno satok tekto birman mankha, tai tabukni o jorarogo chwng nugo chini Tipra dophanino kubuni party khainairok party twi bubagrano mangno attack khlaio. Tini kaisa MDC bul khairikha hwnkhe bo bubagrano majra manjago. Tini kaisa leader, block level ni leader bul khairikha hwnkhe bo o bubagrano manjago. Hai diba, kubuni party ni bai attack bubagrano khaijago belai. Tini kaisa district level ni leader bul khairikha hwnkhe bo bubagrano manjago. Oikko Pradyuter dol hwnwi. Chini bubagrano borok Maharaj bo hinya, bubagra bo hinya. Kubuni dophani bororok, baksa baksarok, kubuni channel ni bororok. দেখো, প্রদ্যুতের দল, প্রদ্যুতের মথা, এই করে দিয়েছে, ওই করে দিয়েছে, kintu a jaga o leader dus khaimani abo kholopjagwi Maharaj se chini bubagra se majra berjago. Hingkhe bubagrani sakao bwswk pressure. Chwng a kokno no ma uansuk lainai. A kokno no ma uansuk lainai. Nwng tao MLA phano bul khai ridi. Maharaj se a jagao, ba chini bubagra se a jagao majra mannai. Chini bubagrano majra berjago, bebak jagao. Aboni bagwi tabukni o jorao chwng sabo tamo bo jagao thanani khabrumnani nai tong, abo naiyawi chwng tamo mankha, tamo maya, abono aswk uansukyawi. Chwng dophano tamo riwi man, next generation no tamo kisisa phano riwi kwlangwi thang man, a kokno se uansugwi bwskangni salo yapri selai jadi hinwi ang jotoni thani o kok kwcharo. Tabuk ang kwcharo choli maya wng tongmani ba thang phai khai maya wngwi tongmani hwnkhe srai srai kok jeta ani belai kheno jora hamya wngkha, chwraino bo hostel o riwi kha. A jagao tei ani amtwi bari bo haino bwthai kora rimani jorao hor soja sokchajak kha, khamwi da thangkha saimaya, bwkha bo hamliya, amtwi bwthai bo taklai ang phaljakliya. Ani rubber bagan bo bondogo kwlaijak kuno na ekta kuno karone. Tongkhu abo sudogwi miyakhu. Cholinani kisa kosto wngwi tongmani bagwi dophani bagwi jora kom riwi ma tongkha. Tai chwng nukha agi si chwng hor sal thuya chaya khe ma khlaio. Tangwi hwnkha khe aphuru leader aswk kwbang kwrwi khu. Aphuru kok sanai aswk kwbang kwrwi khu. Dophano chapnani bagwi, dophani thansani bagwi khorang saharwi sara Tripura gwnangwi guriui kok sanai aswk kwrwi khu. Bangthaiya ku, aboni bagwi ma chirikhokha, khorang kosorwino ma chirikha aphuru, khorang kosorwino sara Tripura ha gwnangwi chwng bike rally khlai, 19 din bike rally khlai ma chirikha, bike rally paimani yagulo bo haino chwng jaga jagao thangwi khorang kosorwi, khorang kosorwi dophano thansa khlainani bagwi ma chirikhokha. Phiya tabuk belai kheno burung burung leader bangkha, oro thangkhe bo leader kwbangma, oro thangkhe bo leader kwbangma. Aboni bagwi ani jora aswk rinani nangthaliya ba nukhungo kisa jora riwi ma tongkha. Phiya tabukni o jora haino hai nukphikha. Ar baksa baksa jorao, jora jorao hwnkhe obo haibo wngkha je chini yango leader tongo, bono nihinna nangya, bo tongthwng, ba chini area o leader tongo, kok sanai kwbangma tongo, bono nangliya. Hwnkhe khe ang bo sagraya siring kheno tongkha. Main kok hwnkhe abo si Au, leader bangkha, kok sanai bangkha, kaham wngkha, chwng aswk kosto manna nangliya. Phiya bo tabukni o jorao a twidulmung kaham nuhuyani bagwi, kisa oroi poroi nugwi tongmani bagwi bwkha tikiya. Tangwi bwkha tikiya manle bui gosi phano tongthung, gosiya phano tongthung, baksa baksa bengaio hinu. Ni Tipra Mothano chwng puila simi chengwi phaimani sakhe, "O, borok se Tipra Motha chengtinai phu. Paritosh Debbarma song se Motha chengtinai phu." Rok hini hinjago hwnkhe jorao kisa lasima hai bo wngo. Phiya ba nijini yak bai swnamwi tubujak bodol no bainani thangmani nugwi tongkha hwnkha hwnkhe bwkha tikiya teisa haino hai ma bacha phiru. Norok bengai de tong, norok tamo hinwi tong, norok tamo sawi tong, abo nainani thangya. Abo nainani thangya. Tamo khe bubagrani pojano twi surunai. Bubagrani birmano nai tongya. Kaham jorao bubagrano logi ri phaikhe, bubagrano hamyao khiklaiwi je kharnai kharwi phano thangtwng. Phiya ang hai, chwng hai bororok je soi khe bubagrano hamjaknai, dophano hamjaknai, bubagrani hamya jorao teisa bacha phinai, abo si kotor kok. Ang le bachanai bubagrani ganao teisa haino hai. Agi bo bachajak, tabuk bo bachajak, ulo bo bachanai. Tamo khe nangmani jora twi nangmani samung no khlainai. Tini nini area o thangkha hwnkhe tangwi ani area o ma phai ang thangya jaga o. Ani gana o phano bono nangya, chini kwbangma tabuk tongo kok sanai, bo tongthung ang thangya aro. Je nangmani jaga o hwnkhe nwng ano south o phano ni hindi, o simna o phano ni hindi, Khowai o phano ni hindi, ang aro bo phaiwi dophani kokno pir phainai, bubagrani hamjakmungno nongthani teisa haino hai pir phainai. Tangwi hwnka hwnkhe pirmung kahamo bo chini halok manjumung kaham manjujago. Tini sanani nangkha hama bai simino kok saka paikha abo haiya. Chwng bwkhani hoite kubui kok salaiwi kwrwngna bo nangano tewaisa haino hai. Biko borok bangthaiya phuruno chwng jephuru hadului bodului chaui sara Tripura gwnangwi gurui khorang chirigwi kok saphuru bui sak nangya borok mochomsa bwswk tam khai mannani tong. Wngkha bwle na? A jagao chini bo phol tongo bwle, chini bo boyar tongo bwle, chwng bo thansani boyar sibrimani tongo bwle, chini o thansani boyar kwbangma borokni sago nangkha bwle. Abo kok kotor samani kok ya, kubui kok si. Phiya borok kwbangma hwnwi kuno din ohongkar tang di. Srapsa o no bai thang mano srapsa o. Srapsa si nangya. Kaisa jorao, kaisa jorao IPFT borok burung burung, borok bangsuka, borok bangkha hwnwi ohongkar wngwi thangkha. Chini aswk borok kwbangma chwngno sam khaimanna tong. O bobo kisa koirere wngkha, aro nongkhoi thangtwng bo. Bo nongkhoi thangtwng bo hai khorang khoroktham nongkhoi thangma bai kuno wngya. Chini dol kwbangma tong. Bono bo nongkhorwi rohorkha. O bono bo haino buini kok bai, thangkhai thangtwng. Bo borok tang thana naiphu, thangkhai thangtwng. Nangya chini borok kwbangma tongo. Drum kotormani twino, drum kotormani twino, Sintex ni twino phano glass thaisa tisaka hwnkhe nukjakya, sijakya. A glass thaisa twlangma bai tangna tong. Hwnwi abo hai khe hajar jona jodi no glass thaisa, glass thaisa twi twlangwi thangkha hwnkhe a Sintex o twi tode tongrwkno. A kok se chwng ma uansuknai. Tai kwbangma jorao chwng dolni nongkhoi thangti kha hwnkhe bono hinlaio, salaio, ano baksa hino. Ai bini biruddhe kok sadi ba, dol yakaui thangmani, dol biruddhe kam khaikha hwnwi bini biruddhe kok sagadi, bini biruddhe live khaigadi sao. Ang khaiya. Ang khaiya. Prokrito bo soi soi tamoni bagwi ang abono chernai. Ani da dus wngwi tongkha, ani dusni karone da, ani bulni karone da, ang bono dukho riwi tongmani bagwi da, ang bono belai jala rimani bagwi da, bo ani bagwi da nongkhoi thangkha. Ang si puila repent ma wnganai, ani uansukmung khe abo si. Dolni nongkhoi thangkha hwnkhe khe bono kutuknai, hinnai, sanai, bo aro tongwi maya, soi maliya, tei waisa nwng bai nwng kaham bebohar khaimani bagwi nwng bai teisa kiphilwi phaina muchung phuru bo nono jorinai bwle, o ang nongkhoi phai phuru khe ano hinmani, phai phuru hwnkhe nwng khum mala riwi borom risaunai, a ektin le ang maya, ang le manjajaya, please, norok man phano ang manya. Je mannai manwi mano, ang le manya. Kebo dukho nangsugwi nongkhoi thangkha, ang bo bai kwrwngwi se tongnai. Tangwi hwnkhe, au takhuk nwng tabuk thangkha, nini bwkhani moto wngliya. Nini jephuru bwkha kiphilo, aphuru nwng ang bai teisa jugajug khlai di, ang nono yachagwi nahanai bubagrani bisingtwi chini mothao, chini dophao. A kok se ang borokno kwcharo. Chini hamjakma bai kwbangma hamyano chwng phobwi khibiwi mano. Phiya chini naslema bai chini kwbangma halokno chwng srapsani bisingo swbai riwi mano. Abo ani observation-o sao, abo ani observation-o sao. Phiya chwng phaikha hwnkha khe jeswk borok hamya phano wngthung, jeswk leader hamya phano wngthung kubuni bodolni, chini bodolo join di phaikha hwnkhe, uri babari waisani khum mala bai, akon bai, tubu lai, kwbak lai, bam lai, aphuru Paritosh Debbarma gana phano ma thangya. Jephuru kwbagwi nahao. Gana tongkha khe o bobo tongo hinwi borom mannai si. Bono badri di usribwi phano kwbagwi nahalainai borom rwi nahanai. Phiya jephuru nongkhorwi thango, aphuru khe, "I ko, nini no ta thangkha, ui kono phai nahadi, ahai thangkha." Aphuru hwnkhe Paritosh Debbarmani bwta wngwi thango. Dolni je borok yakaui thangphuru hwnkhe Paritosh Debbarmani bwta, Paritosh Debbarmani buphayung, nwng bai milimnai borok i kono hadi yakarwi thangkha. Nwng bai aswk close khe tongnai borok nahari yakarwi thangkha. Aphuru hwnkhe ang bai wngwi thango. Dolo nahaphuru hwnkhe chini oma, chini omuk belai kaham, chini dolo phaikha, join dikha, nangkhe bangaro tisawi balwi painai. A ektin le ang le manjajaya. Ang le manjajaya. Ebong chini dophano bo haino ang kokno kwcharo, aborogo aswk ta thangjabadi. Abo hwnkha khe totally politics ni raida kaida. Phaikhe bono borom riwi tubukha. Bono bahai khe, chwng bono bahai khe, chini oro phaikhe ba chini twi twidulwi tubunani. Chwng bai chwng bahai khe kwrwng laiwi chwng je tongsoknai rok, bono chwng bahai khe guide khlainai. Abo se chwng uansuk lai khe chao. Belai abo hai khlai thani o jak paithago teibo sawano, ulo teibo kwrwngano norok bai tini aswk sana thangliya. Main kok hwnkha khe tabukni o jorao chini bubagra chini bagwi belai kheno dukho kosto mankha, chontrona mankha, bini sak sori hamya twtwi chini bagwi tabuk bo je jaga nango arono khapurumwi tongo, Delhi hwnkhe Delhi, Tripura hwnkhe Tripura, Guwahati hwnkhe Guwahati, Shillong hwnkhe Shillong, je jagao thangwi North East, je jagao phan thangwi chini bagwi kok sana nango, bo khapurumwi sawi tongwi o, a jorao nwng ang hwnkhe oro tongwi ahai khe khe si chakhamu, irai khe khe si chakhamu, bubagra obo hai khe mani, mani somalochona khlai lab kwrwi. Je thangnai bo si sio. Kwbangma jorao norok nai nai di do, carrom board thwngmani jaga rogo. Carrom board thwngnai ni sai nainai rok rwngkugo. Kintu jephuru bono yaphari ri di strike, gutti kolsa phano habri miya. Borok se phwrwngnani khe mar. Obono yang twi o, kuphurno yang twi, ahai khe strike rw, yang twi ahai khe bui rw khe se habwi thang ta. Obo bonto maya. Mane aro phan motok jagwi tongnai tong. Kintu a borokno strike yaphari di, kolsa phano gutti habri miya. Football thwngmani bo haino thwngnai rokni se nainai rok rwngkugo bole. Kok swbaknai rok sabo ba, thwngnai rok khai lengporowi thwngo, kolom twi khiklai thwngo, borokni naharmung tongo je kaisa goal riwi phano chwng kwplai wngnani. Phiya nainai rokni hwnkha khe aro tongtwk twi se sita, i bo yang twi hai khe bui rohor kha khe, o bono pass ri kha khe se bo hai khe goal ri mankha muya diba? Kok swbaknai sabo ba, nainai rok, je samung khaiya, nai tongnai rok borok se kok swbago, aboni bagwi kok swbaknai rokni bagwi chwng aswk uansukthai kok kwrwi, chwng kok swbaknai wngyawi chwngbo thwng kwrwng wngwi thwngnani bagwi se ma uansuknai. Je thwngnai bono dukhu mano, bono yakung bo usta khunai, bekereng bainai, yak bainai, kwpal phatinai, phikungo dukhu mannai, yak bekereng bainai, je thwngnai. Je thwngnai kuno somoyo bini jarwino goal bo wngwi kwplai bo wngo. Aboni bagwi ani khajani takhuk tei bukhuk songrokno je tabuk dophani samung tango hwnwi, dukho kosto birman manwi tongo hwnwi je, ha, oro swngliya, yakai thangsinai hwnwi uansugwi tongnairok norokni thani o ang kokno kwcharo, je thwngnai bono dukhu mano. Bwkhani jala bo mannai, rang puisani biyal bo wngnai, hai phano ta yakarjak di. Hai phano ta yakarjak di. Tamo mankha, tamo manya abono ta torjak di. Nok khungsani bagwi tini ang dophani thinangni hamkraini yakai kwlangnai hai da? Pukhri kaisa mannani lub bai ang dophano yakarwi kwlangnai hai da? Chwng aro thangkha hwnkhe chini thinangno chwng sitwtwino, sitwtwino chwng yakungo ruwa rimani kwlainai. Tabuk bo bubagrani bisingtwi chwng Tipra dopharok thansa tongkhu. Abono naiwi musumani bai chini tabuk kwbangmano nainai di, tam sanai ang tei kisa ma sao je Tipra Mothano actually chwng political party hinwi uansuk yawi, obo dophani issue tisajaknai kaisa platform hinwi no chwng uansuk thai khlaio. Hai diba? Greater Tipraland ni kok tini chini 13 jon MLA ni bisingo thangwi assembly o, assembly no waisa bini kwlwi ri toni ri ri kha. Kintu jephuru IPFT Tipraland ni hinwi chini borokno aswk emotionally ang comment rogo nukha. CPM khainai kebo 10,000 rang ri chubajak, lahar kasuma jagao Congress khainai kebo 5,000 rang riwi chubajak, BJP khainai Tiprasa kebo mairung 10 kg riwi chubajak. O haino kuno party khlaiya borok, bobo haino mairung sersa riwi chubajak. Saboni bagwi? Dophani bagwi, Tipraland mannani bagwi hinwi chwngno logi sanmani bagwi se. Abo IPFT no ya. Tabuk bo haino Greater Tipraland ni je dabi tisai tongmani jagao Tipra Mothano logi rio hwnwi yawi dophani issue si obo hwnwi chwng logi rithai kwlaio. Jephuru chini bisingo thansa phaio, thansa phaimani jorao wngkha khe no chwngno swbainani bagwi chini bisingono busu wngwi bachao. Abo hai busurokno bo chwng sinani nangkha. Tabukni o jorao naidi chwng kebo unis bista hoda hinya. Ang ma saphiro tini haino hai teisa. Dopha hodani kok bujiyawino chwng tabukbo nwng, ang, nini, ani hinlai tongkhu. Chini bisingo o dophani hoda ni kokno bujirwk bujirwk wngwi phaikha. Debbarma, Riyang, Tripura, Jamatia, Molsom hinlaiya wngwi kwthar kwthar wngwi phailaimani nukha. Omma tabuk hwnkha hwnkhe kebo hwnkha hwnkhe dormo twi se tangsao naiphu. যারা খ্রিস্টান ধর্মে ধর্মান্তরিত হবে, তাদেরকে এসটির ফেসিলিটি থেকে বাতিল করতে হবে, rok hinwi dabi tisai tongsu. Tisanai sabo chini Tiprasa MLA. Munsu, tabuk bo siyaku. Chongbaio chini bororok, bubagrano kului mankhai, dophani birudde kok saui mankhai, neta kisa torwi da manno, abo mangsi wansugo. Phiya, a Rampodo minister tongmani si thangnai, bo nije se bahai khe thwngjagwi tongkha, abo se wansukyaku. Bo nije minister tongmani tabuk teisa sorkar phaiphikha, MLA o khiklai tonjakkha, a kok khe wansugwi se manyaku. Tabuk dophani birudde da kisa kok saui rwi dopha bai dopha no phanangwi riui, wngkha montri post khali tongkhu bwla. Aro da rijakno abo wansugwi da khai tongo sabo si. Tini ang minister mankha, chair kaham mankha hwnwi ani main issue tongmani Tipraland ni issue no se tabuk pogwi Greater Tipraland ni kok sanai rokni birudde se kok saui tongsio chini Sukla Charan babu. Dopharok next time chance da rino. Abo hai bororokno chance rikhai abo nongni bepar. Nijini yak bai nijeno swnamnai hai se. Nijini yak bai nijeno khochanai. Nwng mai da khochaui chanai, na mui kosok da khochaui chanai, mai kosok da khochaui chanai, abo nini ani yago se. Phaidi, khwna bai soni chini Tipra Mothani bwkhaktwi khai chini bubagrani bwkhaktwi, 15-16 je first plenary session, a jagao chwng plan khlai lainai. Aboni yagulo chwng tewaisa haino hai je khatung khaja khaiwi je dophano soi hamjagwi samung tangsuknai hinwi je wansuk lai tongkha, hwnkhe chwng je janija mantwi chwng tewaisa nongkhorlai phinai. Ar norok logi riwi tongkhai, norokni hamjakmani phan logi riwi tongkhai, ang tewaisa haino hai swkango nok nukhung yakarwi thangmani hai khaino ang mansak joratwi jotto jagaono dophano chap phinani bagwi ang logi riphinai, jora riphinai. O kok norokno kwcharwino ang tini orono kok mwthak sino, haino hai next time o chwng tewaisa kwrwng lainai, jotonono belai belai hambai. Bubagra ayuk lokthwng, Tipra Motha thansa wngthwng, Tipra dopharok phiyokjak sithwng.